بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай хьажа дуьйцуш дара, и тахана Бухари, Муслим чохь барт хилла долу хьадисаш юкъахь цхьа мелла а Делан Элчанна, алейхиссалату вассалам, хьаьжжа цхьа дуьххьара дуьйна дахьа, цхьацца хӀума хьахдеш, чӀогӀа подробный дац, иза Джабири хьадис санна, Муслим чохь деана долу Джабири хьадис, иза уггар доккха хьадис долуш ду, хьаьжжа чохь деана долу, цо, иза ши-кхо патарка доккха хьадис ду иза. Иза уггар даккхий хьадис а ду иза, Джабири хьадис. Иза Муслим чохь бен дац. Амма вай окху жайна чохь вай ма хаара, Бухари, Муслима шинне барт хилла долу хьадис ду вай лело дуьйцуш дерш. И тӀаккха царах Ибн Ӏумари хьадис ду яра, мелла а Делан Элчанна хьаьжжа цо иза порядок муха йира дуьйцуш деана хьадис яра ду. ТӀаккха и вай хӀинцалц хьадохуш дара вай, и вай дуьххьара микъат чу хьахир вай, цул тӀаьхьа ихьрам дӀадеркар хьахдира вай цигахь, цул тӀаьхьа и лаббайк алар дийцар вай, цул тӀаьхьа хьакхаьчча тӀаваф дар дийцар вай. ТӀаваф дир вай, ворхӀ го боккхуша тӀаваф дир вай. Дуьххьара кхо го сиха а боккхуша, и тӀаваф дина, то есть и вай оцу чёрный камень болчуьра углера дӀадоладо вай элира тӀаваф. ХӀинца цигахь цхьа зелёный свет ю. Иштта чу хьаьжча, хьо милла маьждиге чу ваьлча, цхьа зелёный свет го хьуна. То есть иза начало круга ю. Цигахь тӀе а воьдий, хьан ворхӀ го боккхий, оцу меттехь дӀакхаьчча дара вай, порядок юьйцуш дӀадоьлхуш. ТӀаккха иза тӀаваф любой саго деш ду, Мекке воьдуш волу. Иза Ӏумрат дан воьдуш валахь, иза хьаьж дан воьдуш валахь, цигахь цхьанна, царна юкъахь цхьа а башхалла яц. Цул тӀаьхьа вай цхьа доцца иштта цхьа дуккха, цхьа путаница хир йоцчу агӀора доцца дийца хьовсур ду иза. И вай хьаьжа кхаа декъех тӀе дуькъала элира вай. Таматтуъ элира вай, Ӏумрат дан а дина, цул тӀаьхьа хьаьж деш верг. Иза ву таматтуъ. Къирон ю элира вай, къирона Ӏумрат, хьаьжи цхьаьна деш верг ву. И ифрод ю элира вай, ифрода просто хьаьж деш верг ву, Ӏумрат доцуш. ТӀаккха и тахана Ибн Ӏумар хьадис хьаоьцур ду вай, 228 хьадис ду яра, Ибн Ӏумарс олу, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ша дина долу хьаьж дечу хенахь Ӏумрат, хьаьжи цхьаьна дира боху цо. Цхьаьна дира боху, и прощальный хьаьж ду-кх иза Делан Элчано дина долу. Ва ахда боху цо. И шен царний эмкалш хьатакхинера цо. То есть эмкалш хьатакхина, царна урс хьаькхира цо боху. ТӀаккха и цо хьатакхина долу эмкалш Зулхьулайфера дуьйна дан хьатакхина дара цо боху. Зулхьулайфа, вайн ма хаара, микъат ю Мединера араволуш. Мединера араваьлча дуьйна, цигана дуьйна дан хьадаьхкина дара цо боху эмкалш. ТӀаккха Делан Элча, алейхиссалату вассалам, и шен хьаьжжанна болх дӀаболабира боху, Зулхьулайфера дӀадоладелира цунна боху, фа ахалла бил Ӏумрати, и Зулхьулайфера Ӏумрат, хьаьж цхьаьна дӀадиркара цо боху. Иза къирон хилла Делан Элчано динарг. Дуккха болу Ӏелимнаха аьллачун тӀаьхьа Делан Элчано динарг къирон ду. Амма цу тӀехь мел разногласие ю, вай иза хьахор ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа фатаматтаӀа ан-насу маӀан наби саллаллаху алейхи ва саллам. И Делан Элчано динарг дира боху дуккха болчу наха. Делан Элчано динарг дира, и Ӏумрат, хьаьжи цхьаьна дӀадиркира боху наха. И эцу меттера уьш дӀабахана, шайн лаббайк олуш дӀабахана уьш, факана минан наси ман ахда фасакъал хӀади. Цхьаболу нах цаьргахь шайн царний шайн урс хьакха бай хьадалийнера боху Делан Элчано санна, цхьаболчара дацара боху цхьаболчаьргахь байш. Фаламма къадима ан-набийю саллаллаху алейхи ва саллам, Делан Элча, алейхиссалам, Мекке хьакхечира боху. И тӀаккха цо нахе элира боху, Мекке хьакхаьччул тӀаьхьа: «Ман кана минкум къад ахда, фа иннаху ла юхиллу ли шайин, ла юхиллу ли шайин хьарума минху хьатта якъди хьаджаху», аьлла. И Делан Элчано элира боху, шайн царний бай хьадалош баьхкина болчу нахана ша санна, то есть къирон деш болу нахана, цхьа а хӀума хьадаста мегаш дац шуна, ихьрам хьадаста мегаш дац шуна, цо хьаж дина валлалц аьлла. То есть и 10-й день гӀурбан де тӀекхаччалц, и гӀурба даллалца цунна ихьрам хьадасталуш дац шуна, элира боху Делан Элчано. «Ва ман лам якун минкум ахда фальятуф бил байти ва бис сафа вал марвати вал юкъассир вал юхьаллил», элира боху Делан Элчано. Амма шеца бай хьадалийна воцчул сага цо хӀун дийр ду, цунна гӀолехь хӀун ду Делан Элчано хӀун аьлла, цо шен тӀаваф дина хӀинца вай царний, тӀаваф дина, дӀавахана саӀй дина, Сафа ва Марван юкъахь деш дерг саӀю олу цунах. СаӀю боху цхьа сиха вадар ду. И саӀю дина, цул тӀаьхьа шен корта дӀа а лергана, хьадостур ду шен ихьрам аьлла цо. То есть иза Ӏумра дӀадала цу тӀехь. Вай хьалха элира Ӏумрат атта ду аьлла. Ӏумратнаш 2 сахьтехь дина волу. Цо хӀун до, хӀун оцунна тӀаваф до цо, цул тӀаьхьа тӀаваф дина ван ма ваьхьа ши ракаӀат суннат ламаз до цо, окху хьадискахь хьадогӀур ду иза. Цул тӀаьхьа шен саӀи дӀа а води, саӀи дӀа а води, оцу юкъахь ворхӀ го боккху цо, и всё, шен корта дӀа а боши, иза Ӏумрат дина ваьлла. Ӏумрат дина ваьлла, кхин цхьа а хӀума дац Ӏумрат дан дезаш. ТӀаккха и цо, иза меттехь цо и шен корта дӀа ма лергнехьа, цо хьавастло иза. Ихьрам чуьра хьавастло иза, и всё, цунна, шен Меккехь Ӏийчхьана ваьлла-кх иза. Обычной жизнью живёт он, хьаж тӀе кхаччалц. Иза мел хьалхе ваханехь, тӀаьхье ваханехь, масалан, дукхачу хьолахь хӀинца хьаж тӀе кхаччалц цхьа кӀира дисинчохь дӀабоьлху нах. И тӀаккха, масалан, Ӏумра дина волу иза, и кӀирнахь собар дан деза цо. 8 Зулхьиджа тӀе кхаччалца, хӀинца кхана Ӏийча долуш долу де ду-кх иза. 8 Зулхьиджа тӀе кхаччалца собар до цо Меккехь. Шен Ӏибадат деш, шен тӀаваф деш, шен маьждиге массаза вуй тӀаваф деш, шен Ӏакъа цигахь. Кхин цхьа а дан дезаш хӀума дац цигахь. То есть оцу Ӏумратана, хьаьжжана юкъахь цхьа Ӏамалш яц. ТӀаккха, и вай аш заметить динехьа, Делан Элчано шаьш Ӏумрат дина бовла ма бевллехь, «وليقصر», элира цо. Меш яц йойла цо аьлла. ДӀабаша ца элира цо корта, хӀунда аьлча цунна юха дӀабаша беза корта хьаьж дина ваьлча. И цундела шозза дӀа ца башархьама иза, то есть ши-кхо де даьлча шозза дӀабаша безара цунна. И цундела шозза дӀа ца башархьама, Ӏелимнаха гӀулехь ду олу, дӀаларгар, первый раз Ӏумрат дечхьана дӀалоргахь, хьаьж дечхьана дӀабошахь корта. Хьаьж дечхьана дӀабашар гӀулехь ду. Цигахь дӀаларга мегаш ду. Делан Элчано дуӀа дина-кх иза, дӀалергинчарна, вай дӀабаьшчарна дуӀа дина цо, шозза, кхузза дуӀа дина цо, цул тӀаьхьа уже диълагӀа, дӀалергинчарна Дала гечдойла аьлла цо. И цунаха, дӀабашара, хьаьж деш дӀабашар гӀулехь ду. Амма Ӏумрат дечу хенахь лоргуш бу цо иза просто. ТӀаккха, иццехьа, и цо яра маца аьлла, Ӏелимнаха юкъахь разногласие ю, маца дина цо яра къамел. То есть и ният хийца маца аьлла цо цаьрга. Цара араболча массара къирон а йина ара ма бевллий уьш. ТӀаккха и цхьаболчара аьлла, иза Мекке хьа ма кхаьччехьа дина къамел ду аьлла, тӀаваф далай. Цхьаболчара, хӀан-хӀа, тӀаваф дина, саӀй дина бовла ма бевллехьа, эцу меттехь уже дӀайолуш ю царна юкъахь разногласие. Корта дӀабашар или ма башар. Эцу меттехьа дӀа аьлла ду боху цо, цигахь дина ду боху цо къамел. Эцу меттехь вай шен бай хьадалинчо, хьа ма даст ихьрам, бай хьадалаза волчо шен корта дӀаларга ихьрам хьадаст аьлла, эцу меттехь аьлла ду боху цо. Меттехьа уже первый цушна юкъахь аьлла шу башхалла дӀайолуш ю. ТӀаккха, ну, иза-м цу тӀехь цхьа кхин Ӏамал яц, тӀеюзуш, но иза маца аьлла ду аьлла, Ӏелимнаха хьахдина-кх иза. Цул тӀаьхьа, «ثم ليهل بالحج», боху цо. И шен Ӏумрат дина вала ма ваьллехь, шен корта дӀабаьшна, хьадаст шен Ӏумрат, шен ихьрам. И цул тӀаьхьа восьмой де тӀе ма кхаьччехьа, уже Мина дӀадаха дезаш хан тӀе ма кхаьччехьа, юха шен хьаьж дӀадоьрхур ду аша аьлла. Иза, и таматтуӀ дечо иштта до. Шен микъатера хьавогӀучу хенахь, «لبيك اللهم عمرة», олий хьавогӀу и шен Ӏумрат дан. Цул тӀаьхьа и Ӏумрат хьа а достий, шен хан тӀе ма кхаьчча, хьаьж дан хан тӀе ма кхаьчча, уже шен гостиница чуьра, шен квартира чуьра, шен ихьрам дӀа а доьрхкий, лийча а луьйчий, шен кечча а лой, ихьрам дӀа тӀе а дугӀий, цул тӀаьхьа уже ара волчу хенахь «لبيك اللهم حجا» олу цо. Шен гостиница чуьра. И иштта дӀадоьрхку таматтуӀ деш волу саго шен хьаьж. Цул тӀаьхьа и хьаьж дӀадеркур ду цо аьлла Делан Элчано. «فمن لم يجد هديا», и цул тӀаьхьа Делан Элчано хьахдина цхьацца подробностеша. Амма цхьа, масалан, таро йоцу саг хилахьа, то есть я урс хьакха хӀума цунна ца кара ца яхь аьлла Делан Элчано, «فليصم ثلاثة أيام في الحج». И Дала Къуръан чохь ма аллара, и шен кхо де кхобийла цо, шен хьаьж деш а волуша, кхо де кхобийла цо, и как бы, как, муха олу цунах, замена штрафа ю-кх иза. И замена ю иза, и кхо де кхобийла цо, шен хьаьж деш волуша, и цӀа ма ваханехь ворхӀ де кхобур долуш. Всего 10 де ду-кх и кхаба дезаш, дагахь хьоьгахь урс хьакха ахча дацахь. Я ахча дац хьоьгахь, я кара ца до хьуна урс хьакха хӀума. Иштта меттехьа, цо цхьа ял кӀезиг ца йо цо, но иза как бы таро йоцучун вариант ю-кх иза. Да, массеран таро ца хуьлун дера. ТӀаккха иза, кхо де, ну, маца кхаба йиш йолуш ду. И кхо де, цо и Ӏумра дӀадиркинчу дуьйна дӀакхаба йиш йолуш ду. То есть, цига дӀаваха кхин хьаьж дан. Тахана Ӏумра де ахь, иза Ӏумра дӀадиркинчу дуьйна дӀа дан йиш йолуш ду иза. Или самый гӀолехь дага Ӏумра дина хьо вала ма ваьллехьа, и хьаьжан денош тӀекхачале, я оцу юкъахь кхаьбча гӀолехь ду иза. Или хьаьж дина вала ма ваьллехьа, сразу гӀурбан де дӀа ма даьллехь, шолгӀачу дийнахь дӀакхаба йиш йолуш ду иза. То есть, 11, 12, 13 Зулхьиджа кхобур ду цо. Но и шен цхьаболу Ӏелимнаша нежелательно ду аьлла цу дийнахь марханаш кхаба, цу деношкахь марханаш кхаба, хӀунда аьлча Делан Элчано, «أيام أكل وشرب» аьлла уьш. «وذكر الله». Дела хьахош, юуш, молуш денош ду уьш аьлла. И цундела, цу дийнахь ца кхобуш, жима тӀаьхьататтар гӀолехь ду. То есть сразу после праздника ца кхобуш. Иштта, Делан Элчано шен аьтту ца хилахьа, иза дийр ду аша аьлла. Цул тӀаьхьа хӀун аьлла Делан Элчано? Ибн Ӏумарс боху: «فطاف رسول الله صلى الله عليه وسلم», и Мекке хьа ма кхаьчча тӀаваф дира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «واستلم الركن أول شيء», и дуьххьара дӀа чоьхьа ма ваьллехь, оцу тӀаваф дан чоьхьа ма ваьллехьа, и чёрный камень болчу тӀе ма кхаьччахьа, цунна куьг Ӏуьттира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цигара дӀадоладелира цунна тӀаваф боху, «ثم خب ثلاثة». Цул тӀаьхьа и кхогго мелла сиха беккхира цо боху. Вай хьалха и дийцира иза, кхогго сиха беккхира цо, и тӀаьхьа бисина болу биъго меллиш лелаш, обычный лелар царний беккхира цо. «فركع حين قضى طوافه بالبيت عند المقام ركعتين». И тӀаваф дина ван ма ваьллехь, ши ракаӀат суннат ламаз дира боху цо. И ИбрахӀим леттина меттиган тӀехьа а ваьлла. ИбрахӀиман меттиг, масалан, КаӀбан тӀера цхьа несколько метров ю иза, и ИбрахӀима леттина меттиг. Макъам ИбрахӀим олу цунах. Оцул а хьалха а ваьлла дан йиш йолуш дац и ши ракаӀат суннат ламаз. Цунна тӀехьа дан дезаш ду иза. То есть и миччахь хьо валехьа, разница яц, но цул а, КаӀбан хьо цул а герга хила йиш йолуш вац, оцу макъам ялла. Хьо цунна тӀехьа хилча, хьан и башхала яц, хьо миччахь валехь, дехьа, сехьа башхала яц. Ткъа цунна тӀехьа ваьлла, ши ракаӀат суннат ламаз дира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. Иза суннат ду, Ӏумрат дечу хенахьа деш суннат ду иза. Цул тӀаьхьа, ثم انصرف فأتى الصفا وطاف بين الصفا والمروة سبعة أطواف. И цул тӀаьхьа Делан Элча дӀавахана, цу чуьра ара а ваьлла, тӀаваф чуьра ара а ваьлла, и нийсса ворхӀ го баккха ма баьккхинехьа, цигахь ши ракаӀат суннат ламаз дай дӀавоьду кхо, саӀй дан дӀавоьду кхо. И саӀй дан дӀавоьду хьо, и цул тӀаьхьа, и саӀй дан чу а вуьлий, Сафа тӀе хьала а гӀуттий, дуьӀанаш дой, цул тӀаьхьа уже Марва йолчу агӀор дӀавоьду хьо. И хьо цхьа Ӏовза дӀавахча, Сафа тӀера цхьа Ӏовза Марва дӀавахча цхьа го лоруш бу. То есть цигахь дӀавоьдуш хьавахар го баккха безаш бац цигахь. ДӀавахар цхьа го бу, хьавар шолгӀа бу уже. ДӀавахар кхоалгӀа бу, иштта ду цигахь. И цундела всего ахь цу шинна юкъахь боккхуш болу го, получается, кхоъ ах бен ца хуьлу, всего, если круги считать. Амма иза дӀавахар цхьа го лоруш бу цигахь. Да, Делан Элча, Ӏалайхиссалам, цу юкъахь ворхӀ го баьккхира боху. То есть хӀу яра иза, Сафай, Марватан юкъахь ворхӀ го баьккхира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа Делан Элчано хьа ца дестира боху шен Ӏумрат. Хьа ца дестира цо Ӏумрат. Цхьаболчара эцу меттехь дӀайолаелла царна юкъахь башхало. Цхьаболчара хьа дестира, цхьаболчара хьа ца дестира боху. حتى قضى حجه, шен хьаьжжа хьа дасталца, то есть дина валлалца, и гӀурбан де тӀе кхаччалц Делан Элчано шен ихьрам хьа ца дестира боху. Эцу тӀехьа муьлхха иза Ӏумрат деш, таматтуӀ деш валахь, къиран деш валахь, эцу меттехьа цу дийнахь йолуш йолу Ӏамалш дӀайовш ю, первый хьа ма кхаьччахь. И единственный цу шинна юкъахь йолуш йолу разница, окхо корта дӀалург, вукхо корта дӀа ца лург. И всё. И окхунна ихьрам хьа даста йиш яц, вукхо ихьрам хьа дости шен паргӀата иза. И цул тӀаьхьа, и восьмой де тӀе кхаччалца цигахьа цхьа а Ӏамал яц церан. И цул тӀаьхьа боху Ибн Ӏумарса: «ونحر هديه يوم النحر». И цул тӀаьхьа, и Мина дӀавахар ца хьахди кхо, цо сразу эли, и итталгӀачу дийнахьа, то есть гӀурбан дийнахьа, Делан Элчано шен хьадалийна долу бай урс хьаькхира боху. Иза вай хӀинца просто сиха аьлча, цу юкъахь цо хьаха ца еш йиснарг кхузахь Ӏамалш мила йоьрш ю. Восьмой дийнахьа шен хьаьж дӀа а доьхкий, Мина дӀавоьду и буьйса яккха. Мина дӀавоьду и буьйса яккха. Восьмой, девятый ночь цигахь йоккху цо. Цул тӀаьхьа шен Ӏуьйра ламаз хан ма хиллехьа, то есть Ӏуьйра ламаз дина малх хьала ма баьллехьа, цига дӀаволла иза. ХӀу яра иза, Ӏарафате дӀавоьду иза. Ӏарафате дӀа а воьду, и самый главный рукна Ӏарафат ю аслунгахь. Самый главный рукна, то есть уггара йоккха Ӏамал хьаьжжингахь еш йолу рукна иза Ӏарафат ю. Ӏарафате дӀавоьду иза, Ӏарафате дӀа ма кхаьччахьа, и целый день оцу Ӏарафатехь хуьлу иза, мергаш ламаз хан тӀе кхаччалц. И цигахьа еш кхин цхьа а Ӏамал яц, цига хьо Ӏарафате границе чу а ваьжна дуьйна дӀахьа луучи саца йиш йолуш ву. Миччахь саца а сецна, хӀинца уже хӀоранний пачхьалкхаш шен меттигаш ю цигахь. Цигахь саца а сеций, дӀа а хӀуттий, дуьӀа доккху ахь. И Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчангара деанарг хӀун ду? Делан Элчано делкъа ламаз дина, малхбуза хьа тӀе а оьзна, делкъана. Делкъа малхбуза ламаз дина дац деш. Цул тӀаьхьа дӀахӀоьттина дуьӀа дира боху цо. Хьехам бина цо нахана, цул тӀаьхьа дӀахӀоьттина дуьӀа дира боху цо. И мергаш ламаз малх чу буззалц дуьӀа деш леттина ши куьг хьалаайдина, меттах ца волуш. Иза суннат ду, то есть иза цигахь йолуш йолу Ӏамал, Ӏарафатехь йолуш йолу Ӏамал иза ю. Целый день дуьӀа деш лаьтта кхо цигахь. И всё. И цул тӀаьхьа Ӏарафатехьа мергаш ламаз хан тӀе ма кхаьччахьа, дӀатохало хьо, ламаз ца деш. ДӀатохало хьо, Муздалифате хьа юха вогӀу хьо. Муздалифат Минайний Ӏарафатин юккъехь ю. Муздалифате саца а сеций, цигахь пхьуьйре мергаш ламаз дой тӀаьхьатеттина. И цигахь буьйса йоккху ахь Муздалифате. Прямо аре ю иза, цхьа а ма яц цигахь. ЦӀена аре ю иза. Цигахь буьйса а йоккху, просто дӀавуьжу хьо цигахь. И Ӏуьйра ламаз ма диннехьа, Ӏуьйра ламаз ма диннехьа, и малх хьалабаллай, иштта сел ма яьллехьа, дӀатохало хьо. Мина дӀатохало хьо, юха обратно. Хьан вогӀуш ву, обратно хьан вогӀуш ву. И Мина хьа а вогӀий, хьайн Мина хьа ма кхаьччахь, сразу тӀулг кхосса воьду хьо. Это первый день, оцу именно оцу 10-й дийнахь ю почти мел йолу Ӏамал. Самый дукха йолу Ӏамал ша 10-й дийнахь ю. И хьайн сразу Мина хьа ма веанехьа, дӀа а верзи, право дӀа а верзи, тӀулгаш кхосса воьду хьо. И тӀулгаш кхуссу первый дийнахьа, и Ӏакъабатул Кубра олуш ю, йоккха Ӏакъаба ю, иза кхоъ ма ю уьш. Жимий, средний, йоккхий. Оцу йоккхачунна ворхӀ тӀулг кхуссий, хьан юха вогӀу хьо. Первый дийнахь цхьа, оцу йоккхачунна бен кхуссуш бац. И всё, и цигахьа, бисмилла, Аллаху акбар олуш, царна ворхӀ тӀулг кхуссий, хьан вогӀу хьо хьайн Мина буьйса яккха метте хьан вогӀу. Всё, оцу метте хьа а вогӀий, тӀулгаш кхуьссий, ахь цхьа Ӏамал дӀаелий хьан цу дийнахь. Цул тӀаьхьа урс хьокху ахь цу дийнахь, ну, урс хьакхар хӀинца уже дац, ахча дӀало ахь, и цара шаьш урс хьокху. Урс хьакхар тӀера дели хьуна, цул тӀаьхьа корта дӀабошу ахь. Корта дӀабеши ахь, цул тӀаьхьа всё. Хьан уже мел долу хӀума хьадастаделла хьан цу дийнахьа, зударий боцург. То есть ихьрама шина тайпана хьадасталуш ду. Полный хьадасталуш ду, ах хьадасталуш ду. И корта дӀабашарца ах хьадастало иза. Зударий боцург мел долу хьанал ду. Цул тӀаьхьа зударий духар, массо а хьанал, просто зударий хьарам бу. И зударий хьанал маца бовла, ахьа Мекке ваха а воьдий, тӀаваф ма диннехь. ТӀавафул ифада олу цунах. То есть ифада боху цхьа возвращение санна цхьа хӀума ду-кх. И юхавар ду-кх иза, и тӀавафул ифада как бы рукн ю хьаьжжангахь. Иза ца дича йиш йолуш дац. Иза гӀолехь цу дийнахь дича ду. Цара Делан Элчано хӀун дина, хьан юха а вен, корта а беш, урс а хьаькхна, массо а дина, делкъа ламаз дина, дӀа новкъа волуш хилла. Или делкъа ламаз Меккехь деш дӀа новкъа волуш хилла. И сразу ваха а воьдий, тӀаваф дой, и ифадат тӀаваф дой, всё. А тӀаваф дарца хьан хьаьж полностью хьадасталуш ду. Хьан ихьрам дӀадаьлла, и йиъ Ӏамал, самый йиъ, коьрта йиъ Ӏамал оцу гӀурбан дийнахь ю. Ахь первый тӀулг кхуссу ахь, цул тӀаьхьа урс хьокху ахь, цул тӀаьхьа корта дӀабошу ахь, цул тӀаьхьа ифадат до ахь. Всё. И самый главный Ӏамал ша уьш ю хьаьж дечу хенахь. Цул тӀаьхьа хьан юха суьйре хилла я оцу буьйса яккха Мина хьалюха вогӀу хьо. Хьалюха а вогӀу, всё, цигахь уже ши буьйса йоккху. Ши буьйса, как бы, суннат ю, кхоалгӀа ерг, ой, ши буьйса ваджиб ю, кхоалгӀа ерг суннат ю. Иза оцу дийнахь уже, как бы, коьрта Ӏамалш дӀайолий. ХӀинца кхо мичара хьахдера? «ونحر هديه يوم النحر», аьлла. И цо урс хьаькхира аьлла Делан Элчано, цигара дӀаволалийра. Цул тӀаьхьа «وأفاض فطاف بالبيت». Цул тӀаьхьа ваха а вахана тӀаваф ди кхо. И ас алар тӀулг кхоссарий, корта дӀабашарий хьах ца ди цо. Цул тӀаьхьа «ثم حل من كل شيء حرم عليه». И шен тӀаваф дарца, ваха а вахана тӀаваф дарца, мел долу ихьрам хьадастаделира цунна боху. «فعل مثل ما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم». И Ибн Ӏумарса иштта Делан Элчано дина долу Ӏумрат дира боху. То есть цо дина долу хьаьж дира цо боху. «من أهدى فساق الهدي من الناس». И Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ма-дарри дира боху, шайца бай хьадалийна болчу наха. Иштта хьаьж дира боху. И къиран хьаьж дира боху. Иза Ибн Ӏумари хьадис ду. Самый мел цхьа доккха долуш ду хьадис ду иза хьаьж даша. Иза вай доцца хьахийнарг, и мел дерг хьаьж ду-кх иза. И всё. Хьалавеаний иза. Хьалавеари, хӀу яра иза, ифадат дина, хьалавеари иза Мина буьйса яккха. Всё, оцу буьйсанна буьйса йоккху цо. Кхин цигахь йисина Ӏамал еш яц, тӀулгаш кхоссар доцург. И шолгӀачу дийнахьа, делкъан ма-хиллехьа, дӀавоьдий, тӀулгаш кхуссу цо. ТӀулгаш кхуссу, юкъе жимачунна а кхуссу, средничунна а кхуссу, йоккхачунна а кхуссу, хӀоранна по семь кхуссу. ТӀаккха и всё, тӀулгаш кхуссу, хьан юха вогӀу, юха шен буьйса йоккху цо цигахь, юха шолгӀачу дийнахь изза до цо, дӀа а воьдий, массанхьа кхаа Ӏакъабайна тӀулгаш кхуссий, шолгӀачу дийнахь хьан вогӀу иза. И цо, масалан, и 10-й буьйса цигахь еккхи цо, тамам, 10-й ди дӀаделлачул тӀаьхьа. И буьйса цигахь еккхи цо, юха, и шолгӀачу дийнахь кхоуза тӀулг кхуьсси цо 11 числа. И 12 числа кхоуза тӀулг кхуьсси цо. И 12 числа тӀулг кхуьссинчул тӀаьхьа, шолгӀа тӀулг кхуьссинчул тӀаьхьа, то есть, получается, третий тӀулг хуьлу цунна, иза хилам 10-й не считая. 10-й, 11-й, 12-й кхоссар ваджиб ду цунна. Цул тӀаьхьа уже 13-го кхоссара суннат ду. И оцу буьйсанна, 12-го кхуьссина ваьллачул тӀаьхьа, или сразу Мекке ваха воьду иза, шен кхин Ӏе ца лаахь. Шен Ӏе лаахь, юха шен Мина хьа а вогӀий, буьйса а йоккхий, юха шен 13-го тӀулг кхуссий дӀа воьду иза. Иза суннат ду, амма шиъ а обязательно ду. И цундела Дала Къуръан чохь ма: «واذكروا الله في أيام معدودات. فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه. ومن تأخر فلا إثم عليه». في يومين боху иза ду, 11-го, 12-го. Дела чу дуьхьа, تعجل, ши сихвелла дӀавоьди, иза проблема яц боху Дала. Хетий? ومن تأخر فلا إثم عليه. 13-й Ӏахь, цхьа къа дац цунна тӀехь боху Дала. Но Дела элча Ӏийна, иза сунната гӀолехь дерг ду, иза 13-й буьйса цигахь екхна. Всё. И 13-й буьйса яккха а яьккхина, и ши 13-го тӀулгаш кхуьссина дӀавоьди иза. И цул тӀаьхьа хьаьж Ӏамал полностью дӀаяьлла. Цул тӀаьхьа иза цуьнан хьаьж дӀадаьлла, цо шена тӀехь дерг мел дерг кхочушдина, цул тӀаьхьа дӀадоьрзуш ду цуьнан хьаьж. Да, кху хьадис юкъахь вай хьаэца йиш йолуш болу пайданаш бийцича, Дела элчано, алейхиссалату вассалам, къирон дина хилар билгал долу кху хьадискахьа. ТӀаккха и шен царний бай дӀадига йиш йолуш хилар билгал долу вайна. Иза вай хьалха хьахдира. ТӀаккха и цул тӀаьхьа и мин лоху царах хьаьж дан йиш йолуш хилар билгал долу, хӀунда аьлча Дела элчано и таматтуӀ де аьлла хьа ца далинчарна. Хьадалинчара, ши бай хьадалинчара, къирон де аьлла или ифрод де аьлла. Цул тӀаьхьа хӀун ду вайн кхузахь? Ши бай хьа ца далош веанчунна таматтуӀ дар гӀолехь хилар гойту оцу хьадисо. ТаматтуӀ дар гӀолехь хилар гойту. Къирон елла. Амма цо хьадалина уже къирон дан деза цо. Цул тӀаьхьа и ният хийца йиш йолуш хилар гойту оцу хьаьжо тоже вай хьалха ма-алларе. Ният хийца йиш йолуш хилар. Новкъахь хьо волушехь нията, масала, къирон долчеран церан таматтуӀ дехна Дела элчано церан нияташ. Цул тӀаьхьа и оцу хьадисо гойту вайна урс хьакха аьтту боцучо марха кхаба йиш йолуш хилар. Марха кхаба йиш йолуш хилар гойту, иза кхо де цигахь, ворхӀ де цӀа веанчул тӀаьхьа. ТӀаккха цул тӀаьхьа Мекки чу ма кхаьччахьа, тӀаваф дан дезаш хилар. МуьлххагӀа цига чу веана волу саг валахь, цо хьадалинехь, бай ца далинехь, массара а цхьатерра тӀаваф деш хилар гойту кху хьадисо. Цул тӀаьхьа и чёрный каменна цунна тӀе куьг Ӏоттар, иза Делан Элчан суннат хилар гойту кху, да, цо хьахдина иза. И хьалхара кхо го сиха боккхуш хилар гойту, вай хьалха дийцар иза. ТӀаккха и ша тӀаваф дина ваьллачул тӀаьхьа ши ракаӀат суннат ламаз дар суннат хилар гойту кху хьадисо. ТӀаккха саӀй деш, Сафайни Марватин юкъахь саӀй деш хилар гойту кху хьадисо, иза хьаьжах дакъа хилар гойту. Иза ца дича йиш йоцуш хӀума а ду, иза хьаьж кхочуш дац и ца дича. ТӀаккха и цул тӀаьхьа оцу хьадисо гойту тӀавафий саӀйий тӀиг-тӀигал дан дезаш хилар. То есть цу юкъахь цхьаболчара мегаш дац боху цу юкъа хан ялийта. ТӀаваф диний ахь, сразу Сафа дӀагӀо боху цу юкъа хан ца ялийча. Иза Делан Элчан суннат ду, цхьаболчара условие ю аьлла иза. ТӀаккха и вайна оцу хьадисо гойту къиран еш волу сага, цунна ихьрам хьадасталуш ца хилар, ша урс хьаькхинчул тӀаьхьа бен, гӀурбан дийнахь бен, цунна ихьрам хьадасталуш ца хилар гойту кху. ТӀаккха оцу хьадисо кхин а и тӀавафул ифада дуй, и хьаьж деш, гӀурбан дийнахь деш долу тӀаваф, иза рукн хилар гойту кху, и ца дича йиш йоцуш хилар. ТӀаккха амма и тӀавафул ифада дуй, иза цу дийнахь ца дича мегаш ду вай хьалха ма-аллара. Иза 10-го числа дар суннат ду, амма 11-го, 12-го, 13-го дан йиш йолуш ду иза. Даже ши полностью и тӀулгаш кхиссина, вахь ма ваханехь дан йиш йолуш а ду иза. И последний ду-кх иза, получается. Но иза тӀаьхьататтар, хӀунда аьлча хӀинца чӀогӀа хала ду иза, цу дийнахь дан чӀогӀа хала ду иза хӀинца. ХӀунда аьлча 5 миллион саг вахь тухало, и просто къаьхьа хуьлу цу дийнахь, хьаьж дечхьана. Именно Меккехь къаьхьа хуьлу цу дийнахь. И меллиг вахь воьду цу дийнахьа, и чӀогӀа хала хуьлу баккхийнахьа, чӀогӀа нагрузка хуьлу цунаха, тӀаьхьататта йиш йолуш ду иза. ТӀаьхьататта йиш йолуш ду, и второй, третий дийнахь дан чӀогӀа атта хуьлу иза. И цундела дукхах болчара хӀинца, хӀун до, 10-й дийнахь вахь ца боьлху, ифадат ца до, и 11-го ца до, 12-го ца до, шен тӀулгаш кхуьссина ван ма ваьллехьа, уже шен дӀавоьдучу хенахь тӀаккха до. Единственное, цунна йолуш йолу помеха хӀун ю, зуда хьарам ю-кх цунна цигахь, кхин башхалла яц цунна цигахь, дийношкахь. И шен духар леладан йиш йолуш ву, массо а леладан йиш йолуш ву, зудчох ца кхаьччхьана. И цундела цигахь цхьа кхин проблема йолуш хӀума дац цигахь. И, амма сунната цу дийнахь, 10-й дийнахь, гӀурбан дийнахьа иза тӀаваф дар ду. Цул тӀаьхьа и цу вай ма-аллара, цу гӀурбан дийнахьа, шен корта дӀа ма баьшнехьа, цунна мел дан, урс хьаькхина корта дӀа ма баьшнехьа, цунна мел дан хӀума хьадасталар ду, цунна ихьрам хьадасталуш хилар. И зударий боцург. Цул тӀаьхьа ифадат ма динехь, и зударий хьабастало цунна. ТӀаккха И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-дарри дан дезаш хилар гойту кху хьаьжа Делан Элчано аьлла: «خذوا عني مناسككم», аьлла. Шегара дӀаэцайша манасикаш. Манасикаш бохург хьаьж дечу хенахь еш йолу Ӏамалш ю. И Делан Элчано, цундела Делан Элчано и мел долу хӀума ган а гойтуша, цундела ша хьаьж дина цо ша дӀакхалхале, нахана хуур долуша, и хьаьж муха дан деза, и тӀаккха цигахь лела дезаш дерг хӀун ду хаа. Ӏелимашна юкъахь къовсам баьлла, гӀолехь муьлха ду аьлла. Ифрад ду или къиран ду или таматтуӀ ду аьлла. Цу юкъахь боккха къовсам бу Ӏелимашна, мазхӀабаш юкъахь инзаре боккха къовсам бу. Амма вай доцца дийцича, мелла а герга дерг иза таматтуӀ гӀолехь хилар ду. ТӀаккха цу тӀехь дукха долу далилаш ду, имам Ахьмадан мазхӀаб ду иза, тӀаккха ШафиӀигара цхьа риваят ю иза, таматтуӀ гӀолехь хилар. Ибнул Къаййима шен Задул МаӀад чохь дуккха инзаре дукха дийцина иза, и таматтуӀ гӀолехь хилар цхьа 20 сов далил далоша, хьахдо цо. ТӀаккха Бухари, Муслим чу дуккха хьадисаш ду, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «لو استقبلت من أمري ما استدبرت لما سقت الهدي ولحللت معكم», аьлла-кх цо. Ша хӀинца и цхьа хӀума юхадерзадо йиш йолуш делахьара ша, динаг юхадерзадо йиш йолуш делахьара, ша яра бай хьа а ца текхош кхуза, шуьца хьан дестина хилар ша Ӏумар аьлла, Ӏумрат аьлла цо. Иза хӀун бохург ду, то есть шена иза дича гӀолехь хетара шена, ша просто хӀинца уже дан вариант яц иза аьлла цо, хьадалийна ваьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха иза Делан Элчано аьлла дера, иза гӀолехь хилар гойту боху цара. ТӀаккха имам Ахьмада: «لا أشك أن النبي صلى الله عليه وسلم كان قارنا», аьлла, и ша, и Делан Элча, цу шарахь дина долу хьаьж, муьлха хьаьж ду аьлла, тоже разногласие ю Ӏелимашна юкъахь. Иза дукхах болу Ӏелимашна, иза къарин ву аьлла, имам Ахьмада аьлла, ша шек вац, иза Делан Элча къарин хилла аьлла цу шарахь. То есть Ӏумрат, хьаьж цхьаьна дина цо, хӀунда аьлча цу тӀехь дуккха хьадисаш ду Бухари, Муслим чохь вай дийцина хьадисаш юкъахь а дара уьш. ХӀунда аьлча цо ма аьлла, ша хьадалийна, и бай хьа ца далийнехь, ша шуьца хьан достур дара аьлла цо. И тӀаккха цо хьа ца дестиний вайн билгал долу. И цундела иза къиран деш хилла иза. ТӀаккха и цу тӀехь, и таматтуӀ гӀолехь хилар тӀехь, Ибн Ӏумар ву, Ибн Ӏаббас ву, Ибн Зубайр ву, Ӏаишат ю, Хьасан аль-Басри ву, ӀатӀа ву, ТӀавус ву, Муджахид ву, и ШафиӀи цхьана мазхӀабехь цхьа къовл ю цу тӀехь, и имам Ахьмадан мазхӀаб ду иза, ма аллара. Иза таматтуӀ гӀолехь хилар. Дукхах болу Ӏилманех цу тӀехь бу. ТӀаккха юха мазхӀаб имам Малики, ШафиӀи мазхӀабехь, то ШафиӀи дукхах болу Ӏилманех, ШафиӀи мазхӀабехь болуш болу дукхах болу Ӏилманех Малики мазхӀаба иза ифрад гӀолехь хилар ду. Просто хьаьж дар. То есть саӀй хӀума а доцуш, Ӏумрат а доцуш. Иза мелла а гӀийла лоруш ду, вукху мазхӀабелла. И кхидӀа берш Абу Хьанифа мазхӀабехь къиран гӀолехь ду. Вай цхьаьна деш дерг къиран гӀолехь ду. Иштта Ӏилманашна юкъахь разногласие ю, гӀолехь мила ду, дукхах берш иза таматтуӀ гӀолехь хилар ду. ТӀаккха таматтуӀ мелла нахана аттагӀа ду иза, нахана аттагӀа ду иза, тӀаккха дуккха аттагӀа ду иза, къиран елла. Даже ифрад елла аттагӀа ду иза. ХӀунда аьлча ифрад хьо дӀадиркина чу вахча, ас саӀ ифрад дина, хьо ифрад диркина дӀавахча, оцу духарца лела веза, ихьрамца лела веза. Хьо мел хьалхе дӀаводахь, цу духарца лела веза. И цундела хьайн тӀаваф дай, просто цу духарца лела кхо цигахь. Иза хала ду, иза иштта лела, тем более йовха ю, да, 50 градус хьалйолу, да, инзаре йовха хуьлу, чӀогӀа хала хуьлу иза лела. А таматтуӀ уггар атта ду цу хьокъехь. Раз аьлла, дӀа ма вахана, Ӏумрат дина, хьайн ихьрам хьадоста, ай всё, хьайн обычный. ТӀе хӀума юхе Ӏа хьо цигахь. Иза цундела аттагӀа ду иза, дикагӀа ду иза Ӏилманашна ма аллара, кху тӀехь вай тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.